Rom mite henga Paul lekhathot bung 11. Israel avaldoh amohching. Chang 1. Achutile Pathen in amite chu apailhah hitam? Ahipoi. Ajeh chu kei jong Abraham chilhah a Benjamin phunga Israel mi khat kahi. Chang 2. Pathen in ahet masah amite chu apailha poi. Pathen lekhabu thun Elijah thu asei hi nahet lou u ham? Aman Israelte chungchang thu Pathen henga alhut in. Chang 3. Pakai, amahon nangma themgao ho athat gam un, nangho namaicham asuchim un, keima jong tha dingin eitup jing ui, ati. Chang 4. Ahivangin Pathen in adonbutna chu ipi asei em? Keiman keia dingin Baal anga dilsu louhel mi 7000 kakikhen nai, ati. Chang 5. Chutobang ma chun tulai in jong lungsetna kilheng amoh moh aum nai. Chang 6. Amavang hichu lungset mana ahile thilbol vanga ahipoi. Chuti ahiloule lungsetna hi lungsetna hitalou ahi. Chang 7. Iti hitante ahile, Israel miten ahol u chu amu lou u ahin, Pathen lhente hon bou amu ahi. Adang chengse chu alungtah cheh tauvin ahi. Chang 8. Pathen lekhabua, Pathen in amaho khu imutsetna lhagao apen, amu theilouna dingun amit apen, jah theilouna nakhang apen ahi, tia kisun bang chun tugeijin aum nalai uve. Chang 9. David jongin an nehnau dokhang chu amaho dingin thang le pel hihen, chule akipalnau le akiditnau hihen. Chang 10. Amu mona dingun amit u thim hen, chule nangman atingu bonsah jingjin, tin aseijin ahi. Chidang namdang huhhingna. 11. Keiman ahile alhuhna dinguva kipala hiuvam kati, ahi naisai poi. Amavang amaho thangsetsahna dinga, amaho suhkhel vanga chu chidang namdangte dinga sochatna ahitai. 12. Chule amaho suhkhel chu vannoijin haona aneiya, chule amaho hakam chu chidang namdangten haona a aneiya ahile, abulhinnau chu chusanga ijatna chungnung cheh ding hitam? 13. Keiman chidang namdang mi nangho jah a kasei ahi. Keima chidang namdangte dinga solchah a kapan jeh hin. 14. Ijemtia kanamchanpite kathangsetsah a alah uva, abangbang asochat theina dingun katin, lhacha a kapanna hi kaloupisah lheh jeng ahi. 15. Ajeh chu amaho kipaidoh vannoijin kichamna aneiya ahile, amaho kilah kit chu athia kona hina ding tailou, adang ipi hiding ham? 16. Chule changbong lum amasa athena ahile, changlhah tum jouse apumpia atheng ahi. Chule ajung athen le abah chengse jong athenga ahi. 17. Ahinla abah abangbang akiheboh a ahile, nangho gam olive bou nahiuvin, abah lah a kijoma nahiuva, olive thingphung ajunga kona phattheina changkha nahitah a nahile, 18. Abah ho chunga kithang-at hih in, kithang-at jongle chun ajung vah a nang nahipoi, ajung bou chun nang navah joh ahibouve. 19. Hichea hin nangman, keima kijopna dinga abah ho kisubonga ahitai, tinate. 20. Aphai, atahsan lou jeh a hiche ho chu kisubonga ahin, nangma natahsan jal a nadindet ahi. Hoitho hih in, kicha jon. 21. Ajeh chu Pathen in abah tahbeh bon akhen loule, nangma jong khenpon nate. 22. Chuti ahijeh chun Pathen phatjeh le lungkhohjeh chu veuvin. Alhu ho dinga chu lungkhoh tah ahin, nangma ding vanga phatah ahi. Aphatna a um jingin, achuti loule nang jong nakisatlha ding ahi. 23. Amaho chu tahsan louva aum jing louvule kijom kit ding ahiuve. Pathen in amaho chu ajop kit thei ahi. 24. Ajeh iham itile, apena patna gam olive phunga kona kisatlhah a nangma angailouva olive phungpha toh kijom nahile, apena patna abah tah ho chu olive toh iti kihajopmat cheh ding hitam? Israel kithah semdoh. 25. Sopite, hiche thuguh hi helouva naum dingu kanompoi, ajole lungkichehsah khauvin nate. Chidang namdangte akimsoh kahsea Israel mite kimkhat chunga lungtahna choh ahi. 26. Chuti chu ahin Israelte jouse huhhinga umcheh ding ahi. Hiche thudol hi Zion a kona huhhinga hung ding ahi. Aman Jacob phunga kona Pathen ngaisah louna asuhmang ding ahi. 27. Chule achonsetnau kapailhah tengle, hi hi amaho toh kakitepnau hiding ahi, tin akisun e. 28. Amaho khu kipana thupha dola nangho jala melmate ahiuvin, lhenchom lam dola apu apateu jala deitahte ahiuve. 29. Ijeh ham itile Pathen in manbeiya athilpeh ho le akou chu lungkhel kit ahipoi. 30. Masangin Pathen thua nunglou nahiuvin, tuvangin amaho louchal jeh a lungsetna mua nahitauve. 31. Chule chutobangma chu amahon jong lungsetna namu jal uva hi lungsetna amu theina dinguva tua louchala ahiuve. 32. Ijeh ham itile Pathen in mi jouse alungset theina dinga thua nunlouna a akhumchah ahitai. 33. Pathen chihna le hetna haoje hi athuh lheh jenge, avaihom athutan hetphah hoi ahipoi, chule alampi ho holdoh thei hoi ahipoi. 34. Ajeh chu Pakai lungthim chu koiham ahe a, chujongle lungthimpi a ana panga koiham? 35. Alepeh kit dinga thilpha ana pe masa koiham? 36. Ajeh chu ama a kon le ama vanga chule ama dinga thil jouse auma ahi. Loupina jouse atonsot atonsot geijin ama a hijing hen. Amen. Pathen in athu ngailha jouse dingin phatthei boh peh tauhen.